Ih, videonya menunggu lagi yang lain ada. Mandi, Yas. Kamu, Yas. Minta bang sini, sampai sini punya. Minta bang, Yas. Hei, Isan, Isan. Iya, oke ya. Kontol dong. Eh, jangan lagi, jangan, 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 jangan. Iya, Kak. Awas, jangan. Wah. Danok luncat, danok. Ya, ini danok. Dua, tiga. Weh, anjay. Mantap. Dua, tiga. Tiga. Wah, tiga lagi. Lagi. Tiga lagi, Cok. Situ lagi, situ lagi. Apa nih? Situ lagi, situ lagi. Macan tak, Macan? Macan, Macan. Macan, Macan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Apa habar pian hari ini? Mudah-mudahan nang kaya biasa selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu sehat, diberikan rezeki yang banyak, yang berlimpah, lawan apa yang ada dihandaki alias dihajat kabul. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hari ini ulun handak membawai buhan pian bajalanan ke Banua Anyar. Kenapa jadi ke Banua Anyar? Karena ulun melihat, handak melihat, membawai pian toh. Handak membawai pian melihat kakanakan mandi balumba atau yang biasa disambat urang tuh mandi bakunyung atau berenang jar di Sungai Martapura. Nah, jadi itu. Pada intinya ulun handak membawai pian melihat kakanakan balumba, apa jar urang tuh, nostalgia zaman kita kakanakan bahari ya lo. Dicari kuitan sampai biru awak, berandam di banyu, kada ampih-ampih, kada dibawakan kayu bapangkih. Jadi ulun ini membawa pian ke Banua Anyar melihat kakanakan balumba ya lo. Tapi sebelumnya ulun membawa pian dulu bejalanan sampai habis ke Banua Anyar situ nang baaspalnya. Habis itu ulun putar balik, nah hanyar kita ke kakanakan nang balumba wadahnya tuh. Nah, sebelumnya tuh jua kita melihat kampung kuliner yang ada di Banua Anyar, yang pas ada di bawah jembatan Banua Anyar tuh nah. Ada kampung kuliner situ, jadi bila buhan pian handak makan nang rasa-rasa Banjar ngitu nah, kangen nang lawas kada bulik ke Banjar ya lo, handak makan makanan khas Banjar nah ke situ. Habis tu di bawah jembatannya ada jua taman bermain hijau anak, ramah anak. Nah, itu semuanya sudah ulun ulahkan videonya, jadi kena ulun andak linknya di kolom deskripsi lah. Ayo ha, kita kembali ke jalan lah. Ini ulun sudah ada di jalan Kelurahan Sungai Bilu atau Jalan Sungai Bilu lah, menuju ke Jalan 9 November. Habis itu hanyar kita masuk ke Jalan Banua Anyar. Nah, itu. Nah, ini simpang ampat, ke kanan ke Pengambangan, ke kiri ke mana nih? Nang ke Kampung Hijau. Nah, kena pian ulun bawa babelok sedikit ke Kampung Hijau pas bulikannya. Malihat tulisannya haja kaitu ya kalo. Jadi pian tahu. Ada ja sudah videonya ulun ulahkan Kampung Hijau uji nyali. Nah, ini ada monumen 9 November, monumen perang Kalimantan, perang Banjar situ ada. Nah, waktu melawan penjajahan Belanda. Nah, ini kita sudah ada di Jalan 9 November. Buat pian nang belum mensubscribe Banjarmasin Channel, bisa mensubscribe mulai wahini. Jangan lupa untuk like, share, lawan komennya, lawan picik tombol loncengnya biar babunyi setiap kali ada video ulun nang hanyar. Artinya pian akan mendapatkan notifikasi setiap ada video yang paling hanyar. Berarti pian orang yang nomor satu melihat video ulun, pian acung jempol. Nah, itu. Ayolah, kita lanjut perjalanannya. Cekidot. Nah, ini kita sudah ada di Jalan Kusumajingah aja. Banua Anyar. Minta maaf. Nah, ini sudah kita parak nih, sudah lawan Masigit Al Amin. Nah, di sini biasanya ada urang rajin ziarah nih ke makam siapalah, ulun kada ingat nah. Amun ada nang ingat, tolonglah ditulisakan di kolom komentar. Ulun ni dasar kada tapi ingatan urangnya, maklum ai. Jarang ziarah-ziarah tuh han, kaitu pang. Jadi umpat lewat aja melihat pedengaran kaitu. Amun nang ada katuju ziarah sini bahabar lah. Kalu ai ada nang anu babawa umpat kah, jar nah bisa aja tuh. Admin dibawai, bisa aja kita ulahkan videonya ya kah? No. Oke, kita lanjutkan perjalanannya di Banua Anyar. Di sebelah kiri kita ini adalah Sungai Martapura yang mengalir deras. Kabujuran sore ini banyunya pasang, jadi daras. Jadi kakanakan belumbanya mandian. Nah, makanya ulun bawai pian hari ini melihat kakanakan bekunyung, berenang atau belumba. Nah, itu. Nah, ini nah makamnya jalur sini, tapi jalur yang muka yang jalan situ nyaman, Jalan Pangeran Hidayatullah tuh tanyaman turunnya pas yang di muka gapura Kampung Kuliner. Nah, ini kita ada di bawah jembatan Banua Anyar atau 17 Mei. Di sebelah kanannya nih ada Taman Hijau Ramah Anak. Nah, ini ulun sudah ada videonya. Kian ulun andakakan lah di kolom deskripsi linknya biar pian kawa. Nah, ini ada legend nih yang pertama kali baulah wadah makanan tuh ini pang perasa ulun lah. Soto bawah jembatan. Ulun sampaiakan jua itu ngarannya, kada papa. Ulun kan di-endorse tuh lah. Nah, ini sini mulai nih, ini mulai kiri-kiri nih, banyak mana nih wadah urang bejualan makanan. Istilahnya tuh makan besar lah di sini. Jadi bilanya tengah hari tuh nya rame urang makan-makan. Baik itu wisatawan domestik, habis itu kita urang Banjar sini maupun wisatawan mancanegara gin rancak jua dibawa buhannya ke sini. Tapi buhannya tuh banyak membawa pakai ini, pakai kelotok di jalur sungai. Jarang jalur darat nih karenanya menikmati sungai itu nah kebiasaan buhannya. Itu kan, amun buhan pian nang sudah tahu kada papa, nang belum tahu ulun padahkan nih. Ayo kita lanjutkan perjalanannya lah. Nah, ini masih banyak di sebelah kiri nih. Nah, ini ada jua nih. Nah, wadah makan semua. Nah, itu parkirannya luas, nyaman, kada mengganggu urang bejalan kada, karena masing-masing nih ada bisi wadah parkir lahannya. Jadi aman, pian handak parkir mobil nyaman, parkir kendaraan nyaman, tuh parkir kelotok gin nyaman tuh nih di warung soto Bang Amat. Setiap hari Jumat inya libur. Nah, kebujuran ulun nih lewat hari Jumat maulah videonya nih, jadinya libur beberasih-berasih. Jadi esok Sabtu Minggu buka. Nah, di situ juga ada musik live panting, musik khas urang Banjar. Nah, kalau katuju mendengar musik panting yang ada di video ulun ini, nah, setiap kali ada video ulun ada musik panting lah. Nah, kalau handak melihat live-nya atau mendengar langsung, pian datang aja ke soto Bang Amat tuh. Setiap hari Sabtu dan hari Minggu, insya Allah ada yang tampil di situ. Menyanyi pian boleh, mun handak, mun bisa. Atau menjapai panting, nang ngarannya panting tuh nah. Nah, itu. Ayolah, kita lanjutkan perjalanan kita di Kampung Banua Anyar. Check it out. Karena sudah habis jalannya nang baaspal, jadi ulun putar balik lah. Nah, jadi ulun putar balik tadi di jalan nang sudah habis baaspal lawan tempat makanan yang terakhir tadi lah, warung lesehan apa tuh ngarannya. Nah, tuh. Kalau handak nang ketuju lesehan nang badapak tuh, nang kada bebangku-bangku tuh di situ tuh, mantap banar. Ayu ha, kita lanjutkan perjalanannya lagi lah. Jangan di-skip-skip nih, rame di sini nih. Nah, ada gadis-gadis. Hai. Wih, langkarnya. Lanjut lagi perjalanan kita. Maklum, paman ini udah mulai dikenal orang banyak kayaknya nih, Banjarmasin Channel nih. Banyak yang menyapa. Ayo loncat. Dalam kada? Ya, ayo mampir ya. Minta maaf banar kada kawa lawas begana tadi diklakson mobil, mobilnya handak lalu di belakang. Aduh hai, padahal momen bagus itu, kanakan khusus gadis belumba. Nah, kekanakan bebiniannya bekunyung sudah bisa. Jadi orang Banjar nih, yang Banjarmasin khususnya lah, amunnya kada bisa bekunyung tuh lain kekanakan Banjar jar bahari tuh, tahu am wahini lah. Ini nyata buktinya di hadapan ya kalo, nah, bebinian nang masih SD tuh ya bisa bekunyung sudahnya, bisa belumba atau bisa berenang. Nah, bahkan belajarnya langsung di sungai. Hah, itulah Banjarmasin, kota seribu sungai. Dalam bahasa Inggrisnya 1000 river. Wah, itu kalau kada salah lah. Si Miminnya ini kada bisa bahasa Inggris lalu aja nyambat kayak itu nah, rasa bisa. Aduh, hai, hai, mari supan aja. Ayo ha, kita lanjutkan lagi perjalanannya menuju atau mendatangi kekanakan yang bekunyung di Sungai Martapura. Check it out. Nah, ini ulun memutarakan dulu di mukanya gapura Kampung Kuliner. Jadi pian melihat mukanya, muharanya ya lo, yang pas di Jalan Pangeran Hidayatullah. Nah, ini jar ulun tadi yang nyaman masuk sagan kita ziarah tuh nah. Ke makam siapa nih tadi jar ulun lah, tolong disebut. Nah, ini kita masuk lah. Nah, naik di atas jembatan itu, Jembatan Banua Anyar atau Jembatan 17 Mai. Ini kita masuk kalau ibaratakan tuh dari Jalan Pangeran Hidayatullah tuh ambil sebelah kiri lah langsung ja. Nah, jadi di bawahnya nih yang taman hijau ramah anak jar ulun. Nah, itu nyaman bawa kakanakan, banyak mainan situ. Ada ayunan, ada junggit-junggitan, habis itu yang sagannya begantung-gantung tuh nah, apa kah ngarannya? Nah, di sini langgar atau musola ada, jadi nyaman banar mun pas sampai waktunya sembahyang, sembahyangan dulu kita. Nah, jar ulun tadi Sungai Martapuranya tuh pasang ya, kelihatan kalo lah. Nah, ini parak dah kita sampai ke wadah kakanakan nang balumba atau bakunyung. Tepatnya itu di Masjid Al Amin yang kita lalui pertama tadi ada kalo. Nah, ulun sengaja kada langsung ke situ, ulun handak menghabisakan jalan Banua Anyar dulu nang baaspalnya nih. Nah, hanyar ulun babulik sedikit. Babulik, hanyar kita singgah. Jadi Kada talawasi di situ nah maksudnya. Jadi kada sampai kadap hari, kita sampai seberataan melihati yang ada di Kampung Banua Anyar. Kampungnya urang bahari, lawas ini kampungnya lah, karena di pesisir sungai. Karena Banjarmasin ini dikenal dengan kota seribu sungai, yang mana fasilitas dan aktivitasnya itu selalu di sungai. Nah, kita masuk ke sini, apa nih, dari sebelah sini nah. Nah, masuk sampai ke hujung situ tuh. Nah, tuh pasti ada kakanakan berlomba sudah, tahu banar ulun. Amun di banyu pasang nih sudah kebiasaan. Ulun bahari jua ai, di mana pina nyaman batang sagan mandian tuh ka situ tuh. Nah, kita parkir dulu sini lah, santai sambil memandang Masigit Al Amin yang jar ulun bujur-bujur bungas banar wahini masigitnya. Lawas membangun ini, lawas banar nih. Akhirnya bangunannya suntung dan ganteng parah. Cantik tuh. Nah, langit yang biru melambangkan cuaca hari ini cerah. Nah, itu kakanakannya bekunyungan lah. Ayo kita lanjut lah. Cekidot. Bitung, bitung. Info channelnya, Bang. Info channelnya Banjarmasin Channel. IG apa, Bang? IG, Bang. Belum bolah, YouTube aja dulu. TikTok apa, Bang? YouTube. TikTok, Bang. Anjay. Mantap. Dua, tiga. Tiga. Wah, kita lagi. Lagi. Kita lagi, Cak. Situ lagi, situ lagi. Apa nih? Situ lagi, situ lagi. Macan, cabut dah. Macan, cabut. Macan, cabut dah. Ayo, awas, eh, berjalan. Aduh, bikin dah. Ih, videonya menunggu lagi yang lain ada. Mandi, Yas. Kamu, Yas. Minta bang sini, sini, sini. Minta bang, Yas. Hei, Isan, Isan. Iya, akay ya. Eh, jangan lagi, jangan, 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 jangan. Iya, Kak. Oh, Jan. Wah. Nyerok dulu, nyerok. Awas, eh. Berani kita bawa ini. BPK, oke, oke, oke. Ya, eh, ini mau, eh. Eh, mati mau. Asik. Asik. Tuh, dua, tiga. Iya. Ya. Nah, setelah kita lelah bermain bersama anak-anak, berenang, kunyung, belumba, kita melihati mukanya Masjid Al Amin lah. Han, langkar bungas kalo masigitnya, alhamdulillah, bagus banar, han. Hanyar ja jua taelangi, ya, lawasnya kada kesini lagi. No, pas banar cuacanya cerah, lalu pemandangannya bagus ya kalo. Nah. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar, nang buat nang balum. Kalau nang sudah, terima kasih. Nang balum tapi hanyar mansubscribe, terima kasih banyak jua. Mudah-mudahan banyak rezekinya, dilancarkan usahanya, dan selalu sehat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, kita lanjutkan perjalanan kita menuju akhir-akhir video. Nah, ini kena tarus jalannya, kita naik ke jembatan, ada jembatan, kena kita mahantas ke Kampung Hijau. Jadi ulun memutar kena di Kampung Hijau tu menampaiakan lawan pian. Nah, ini Kampung Hijau muharanya di sini nih. Nah, mun pian handak melihat videonya atau handak ke situ, pian lihat aja dulu videonya kayak apa Kampung Hijau tuh. Berapa jar urang tuh lah, uji nyali amunnya pakai kendaraan, amunnya kada tapi biasa, karena pas di atas Sungai Martapuranya tuh ada titian halus, nah pakai di situ pang bejalannya. Jadi ulun nih sampai mukanya aja baputar, nah kena video lengkapnya pian saksikan di video ulun yang berikutnya, yang lainnya ada tuh uji nyali di Kampung Hijau, kena ulun andakakan lah linknya di kolom deskripsi. Untuk itu ulun mohon diri nih, karena videonya sudah kada tapi lawas jua lagi. Jadi ulun minta rela, minta ampun, minta halal, minta redho. Mudah-mudahan apa yang ulun sambat atau yang ulun tampilkan di video ini kadada nang menyinggungnya, dan mudah-mudahan videonya bermanfaat sagan urang sabarataan. Akhir kata ulun ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.